Azul, azul, lɛeslama-nwen i tikkelt nniḍen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken i d-twalam yid-neɣ seg llina, nerza-d ɣer lemɛaṣra n Ɛacur At Ɛekkuc i yellan deg Uḥerrac, itebɛen taddart neɣ lɛerc Iwaqquren yellan deg Imceddalen. Imi wwin aṭas n warrazen d cciɛat, ama n ddheb, ama n lfeṭṭa, zzit-nsen yettuneḥsab d win yufraren. Nerza-d beddemma ass-agi ɣer Mass Ɛekkuc Ɛadel i wakken ad aɣ-d-yemmeslay ɣef wayagi. Azul fell-ak a Ɛadel. Azul fell-awen, lɛeslama, mreḥba yes-wen ar ɣur-neɣ. Tirza-agi d-terzam akka ɣur-neɣ teswa aṭas, aṭas. Ass-agi am akken terram-aɣ tajmilt d'une façon indirecte, mais lɛeslama-nwen. Ass-agi aṭas n leḥwayeǧ ad nehder ɣef uzemmur. Azemmur d lejdud, tazemmurt d abernus, tazemmurt d tajmaɛt. Tesɛa aṭas, tazemmurt tettɛici luluf n snin, tettɛici imdanen, nettat bedda tettɛici. Mi kan yiwen ak-yini, ad k-d-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt. Donc, taggara-agi, tazemmurt-agi, nuɣal neǧǧa-tt, nuɣal nestehza deg-s. Axaṭer tamurt n Leqbayel tɛac s uzemmur, tɛac s zzit, tesɛa aṭas n lfayda tzemmurt, tazemmurt. Tesɛa teṭṭef-aɣ akal ur yettruḥu ara, nḥemmu seg usɣar-ines, iferr-is d ddwa. Alors, d acu ɣ-d-tettak? Tettak-aɣ-d un fruit. C'est un jus de fruit. Am win yeččan, am win yeswan le jus n tcinat, neɣ un jus d'orange, asmi-s n tteffaḥ, neɣ ubanan. Azemmur, ilaq ad ẓren lɣaci belli azemmur c'est un fruit. Mačči nekk i t-id-yennan, d imusnawen i t-ixedmen, akkagi rran-t d lferwi. Nekni ass-agi, tura lɣaci ad twali, tura ma teddmeḍ keččini azemmur, tegreḍ-t deg tcekkart. Am win yeddmen tačinat, neɣ čina, neɣ lbanan, neɣ tteffaḥ, tegreḍ-t di tcekkart. Icebba-yi-d Rebbi, c'est la même chose. Donc, aɛeqqa uzemmur, awafen, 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 ad d-iruḥ si tzemmurt, ad d-iruḥ kan akken d aɛeqqa, akken i tettwalim akka, ad d-iruḥ directement ɣer lemɛaṣra, bac akken ad iẓed. Awafen ur yettɛeṭṭil ara, sennig 72 swayeɛ. Tura, mi niweḍ s arrazen i d-niwi, mačči kan nekkni i d-yewwin arrazen, yeɛni, walakin tagi, nuɣal niweḍ, nessaweḍ almi ad naf amek i ilaq ad nexdem zzit lɛali. Mais c'est un parcours aṭas. Nruḥ-d si 94. Justement, i tsurfeḍ annect-agi, tkecmeḍ deg usteqsi, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ a Mass, melmi i tebdam akka leqdic-agi deg lemɛaṣra? Lemɛaṣra, ccɣel am akken nlul-d, déjà nlul-d ddaw tzemmurt, yeɛni, mačči nessefhem-aɣ, donc, nekker-d deg uzemmur, am lfamilyat akk n lɛerc Iwaqquren, nekkni, am Leqbayel irkelli, ncudd ar tzemmurt, nekker-d meẓẓiyit, nufa-d tazemmurt, donc, mais en 94, 94, amɣar n baba ixemmem, yexdem lemɛaṣra, yexdem lemɛaṣra, mačči traditionnel, mačči la chaîne continue, mačči d automatique. Tsemma semi-automatique. À l'époque, déjà yesɛa l'idée, am akken déjà iruḥ cwiya, ikumaṣi yesnerni. Donc, nexdem-itt semi-automatique, nekk nruḥ ɣer tesdawit, ǧǧiɣ-t meskin dagi weḥd-s, mbeɛd tesɛa la main d'œuvre, tesɛa leɛtab. Nekk mi ffɣeɣ walaɣ, ffɣeɣ-d si tesdawit, ufiɣ-d ilaq ad naẓ ar zdat di ccɣel-agi. Iba ruḥeɣ ɣer l'Italie, muqleɣ amek i xeddmen azemmur, ufiɣ belli nebɛed mliḥ, mliḥ. Donc, on est obligé, iḥettem-iyi lḥal, ilaq ad neddu ar zdat. Donc, niwi-d la technologie la plus récente en extraction d'huile d'olive. Donc, amaynut akk ajdid i yellan, i d-ittekksen zzit lɛali. Donc, à partir de là, daɣen i tura, ccɣel mačči kan d lemɛaṣra i d-ittaken zzit lɛali, xaṭer tazemmurt ma ur s-tefriseḍ ara, ur s-texdimeḍ ara, ur tt-id-tcerweḍ ara akken iwata lḥal, di lawan-is, ur k-tettarra ara lxir. Lemɛaṣra daɣen, ma ur texdimeḍ ara axeddim-ik zdaxel lemɛaṣra, swa di tezdeg, neɣ amek ara txedmeḍ zdaxel, s waman, aman isemmaḍen, anga ara tessirdeḍ azemmur-ik, wacu aman ad tessirdeḍ, acḥal la température, amek i ilaq, aṭas n leḥwayeǧ. Yettma tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ a Mass, kenwi tettqadarem irkul ayagi? Qqaren-asen c'est des bonnes pratiques. Tura nekkni niweḍ-d les bonnes pratiques, niwi-d arrazen. Voilà. Donc tura d wagi bɣiɣ le message, d wagi bɣiɣ ad sɛeddiɣ. Ad ssiwḍeɣ i lɣaci, bac akken, xaṭer tura qqaren-ak nekkni zzit n zik. Zzit n zik, tura nekkini ad wen-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Zzit n zik, uqbel ad testaqel Lezzayer, Fransa tettekspurti zzit uzemmur, tettekspurti zzit n Lezzayer, n tmurt-agi n Mayu, yettnuzu di New York, di les pharmacies. D ddwa. D ddwa. D l'extra vierge, vraiment, c'est une, wagi d l'histoire i d-yeqqaren. D amezruy i d-yennan akka, mačči d nekkini, ruḥet si tektabin, ad twalim, seqsit imɣaren-nneɣ Iwaqquren, ad wen-d-inin zik, leqḍen dagi ɣer Troku, Troku-nni, amek i ixeddem, yesɛa snat lemɛanṣer, yesɛa lemɛanṣer taqdimt, yesɛa tajdiṭ. À l'époque, yesɛa tin la chaîne continue. Amek i ixeddem? Azemmur-nni lɛali, yettawi-t la chaîne-nni, yettekspurti-t, exportation, wayeḍ-nni nsetten-it nekkni. Voilà. Donc, amek i d-niwi? Nwerret-d ayen n diri. Di lgu n zzit uzemmur. Nekkni ttakiɣ-d win lqaɛa, ayen yeqqimen akken yewwa, d winna i tetten, niwi-d ilaq ad yili zzit d aḥlawan, ilaq ad yili akken i d udi. Mbeɛd asmi tura lɛilm d acu d-yenna, nufa belli. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ihi zzit zzit, ilaq ad yesɛu teqseḥ-nni n zzit? Zzit mu yesɛa akk, aql-aɣ tura nekkni nettruḥu, niwi-d arazen, zzit, mu tufiḍ ad ddmeḍ aɛeqqa uzemmur, ad teččeḍ. Akken i tufiḍ akken aɛeqqa-nni uzemmur, ilaq ara tafeḍ zzit-nni. Yettmur ilaq ara ad ibeddel. Ilaq ara ad ibeddel. Ma tufiḍ belli d aḥlawan, d ccɣel n wudi, donc soit azemmur-nni d aqdim, azemmur aɛeqqa-nni yeɣli-d ar lqaɛa, neɣ yeqdem di tcekkart, neɣ iruḥ yeqqim aṭas uqbel ad iruḥ ɣer lemɛanṣra, neɣ yewwa iɛedda i tubbit. Donc, wagi ad tafeḍ winna mačči d zzit. Ilaq ad nehḍret, ilaq ad naweḍ, parce que mi ara naweḍ ɣer l'extra vierge, la vierge extra, di l'Italie, di l'Espagne, di tmura yetqeddmen akk di l'Europe, tuḥiḍ azegzaw-agi, d wagi i d le meilleur akk au monde. Ṣafi, d azegzaw-agi akk i d azegzaw-agi akk i d le meilleur, yesɛa le polyphénol, yesɛa les antioxydants, d wagi akk i ifazen akk di zzit di le monde. Nekk nwiɣ-as d aberkan ihi. Voilà, donc voilà, tura, c'est pour ça aql-aɣ tura, ilaq la radio, kullec, aql la presse écrite, audio, visuelle, tin la télé, ilaq ad hedrent ɣef ccɣel-agi, xaṭer ilaq ad nceggeɛ, même ilaq ad nawi une génération, ad nṛebbi. Nekkini, acḥal tikwal qqareɣ-asen dagi, ttawit-iyi-d arrac n likul, imeẓyanen, kul lǧemɛa, i d-awin une classe, asen-nemel amek yettwaxdam uzemmur, amek yettwalqaḍ uzemmur, amek ad d-yeffeɣ, bac akken ad nɛiwed akk tamuɣli-nneɣ ɣef ccɣel-agi. Voilà. Donc tura ma yella, tura ad naweḍ ar tubbit uzemmur. Xaṭer yiwen akini melmi yewwa uzemmur. Anwa ccher i yettewwa uzemmur? Tura yeɛni nekkni, tura nenna-d wagi ur s-nezmir ara nekkni. Atan tura ur nezmir ara ad neddem amdan ad t-nerr ileḥḥu akka, ad t-id-ndewwer 180 degrés, ad icuki. Donc amek ara nexdem? Azemmur akk i nezmer yeɛni d lɛali-t daɣen kif kif. Taɛḍa azeggaɣ-agi, ma truḥeḍ ɣer tzemmurt-ik, di mois de novembre, ad twaliḍ tazemmurt-ik tesɛa akk les couleurs. Tesɛa wagi, le violet-agi, ad tesɛu aberkan, ad tesɛu arbiɛi, wagi-agi, wagi d le stade de maturation lɛali akk i tzemmurt. Donc ilaq ad tesɛu akk ayen ad tesɛu akk les couleurs, ad twaliḍ akk les couleurs-nni-ines, akk tazemmurt tesɛa aberkan, tesɛa arbiɛi, tesɛa wagi, isem-is, violet-agi. Donc win akk i d le meilleur moment, tura kini zeɛma ad teǧǧeḍ zzit alma d décembre, janvier, ad d-yernu zzit. Tagi ula d lfalṭa tameqqrant. Ilaq ad, ɛni xaṭer kul aql-aɣ nettruḥu s imusnawen, ulac anda ur qqimeɣ ara, ulac anda ur smeḥseɣ ara, nudaɣ, ttwaɣ tiktabin, neqqar, nesmuzgut i wigad yeɣran. Donc d acu i ɣ-d-qqaren? Nnan-ak zzit uzemmur, di novembre d ayen i yesɛa. Ur ilaq ara ad ternuḍ. Ur ilaq ara, ur yezmir ara ad k-d-yernu ula d tiqit n zzit. D acu i iḍerrun? Xaṭer akini, netta akini yeffeɣ-iyi akka, mbeɛd di mois de décembre yeffeɣ plus, neɣ netta d acu i iḍerrun? Ttruḥun-as waman zdaxel. Yettgri la valeur, déjà yettperdi la valeur, amurǧ-nni, xaṭer qqaren-as l'eau de végétation, d win i yesṭṭfen les arômes-nni, rrwayeḥ-nni n zzit. Donc ma yella wigad-nni ruḥen évaporés, tsemma rekmen, yiwi-ten lḥanat-nni, donc ad d-yegri kan zzit-nni weḥd-s, netta asmi ad yewzen akini yeffeɣ, netta la xaṭi. Mi ayen lɛali akk iruḥ-as. Akk les arômes-nni-ines, lfayda-nni-ines akk truḥ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Mass, deg novembre neɣ deg wunbir akk i yelha? Novembre, atan tura aseggas-agi, déjà le mauvais temps. Le mauvais temps atan iḥuza-ɣ-d. Tura lɣaci ttrajun, ttrajun, ad ffɣen isemmaḍen, ad ffɣen, tura lehwa, azemmur akk iruḥ, aḍu, atan iwet-it akk iruḥ. Iwacu ur ten-iwi ara uqbel? Tura atan lexsara-is akter n wayen ad d-nawi. Donc xaṭer teddun-d ideflawen, teddun-d aṭas tazemmurt daɣen. Di ccetwa teggan, di mois de décembre testeɛfay. Ilaq azemmur ad tt-id-yaf lḥal, tekkseḍ-as azemmur-nni, bac ad theggi iman-is i useggas d-iteddu. Ilaq di décembre-agi ad teggal, ilaq ad s-theggiḍ akk d acu tebɣa. Tebɣa aman, tebɣa les engrais, tebɣa leɣbar, tebɣa ad s-tferseḍ. Tazemmurt teqqar-ak ma thedder tzemmurt. Ẓid acu teqqar? Ur teqqar ara swi-yi. Ur teqqar ara xdem, neqc-iyi zeɛma, di ɛziza. Fers-iyi kan. Ma tferseḍ-tt akken yebɣu yili lḥal. Ma tura ma tesɛiḍ aman, bien sûr, lḥaǧa n zzyada, ma tesɛiḍ amek ad s-ternuḍ leɣbar, lḥaǧa n zzyada, walakin ma yella deg udurar neɣ, fers-itt kan d afras. D ayen i d-teqqar tzemmurt xdem-iyi. Donc ilaq ad s-nheggi bac akken aseggas d-iteddun ad taru. Ad taru mliḥ. Ad taru, xaṭer ma tufa-d aɛeqqa uzemmur i sufella. C'est un truc naturel. Ma tufa-d, amek ara taru tzemmurt l'année prochaine, nettat tesɛa azemmur sufella, ad tefk ajeǧǧig ur tezmir ara. Donc tigi dagi icba-d Rebbi, d leḥwayeǧ i yellan, d iwellihen mliḥ. Tuɣal lemɛanṣra daɣen, lemɛanṣra tura wen-d-iniɣ. Lemɛanṣra, tura ad d-awiɣ snat n tlawin, ad sent-fkeɣ awren, ad sent-rnuɣ zzit, ad sent-rnuɣ lemleḥ. D yiwen wewren, d yiwen n lemleḥ, d yiwen n zzit. Ad sent-fkeɣ akka, yiwet ad t-id-teww d lɛali, yiwet ad t-id-teww diri. Tuɣal ar ifassen. Tuɣal ar ifassen. Donc, zdat lemɛanṣra, yella yiwen, aṭas, tella lḥaǧa i nettmitrizi mliḥ, mliḥ. Par expérience, niwi-d aṭas uxeddim, yettma aṭas di domaine-agi, nuɣal neẓra melmi ara, amek i ilaq ad teẓreḍ la température i ilaqen, aman amek ara izdigen, tezdeg zdat lemɛanṣra, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas, anga ara teǧǧeḍ zzit-ik. Tura daɣen ad naweḍ ar tin n zzit, anga ara teǧǧeḍ zzit-ik, zzit yettaǧǧan medden di plastique, wellah ar d lfalṭa daɣen tameqqrant. C'est un danger. Tura ur ẓrim ara, tura nekkini lliɣ avec le professeur Madani Xuḍir, c'est lui le directeur de centre de recherche n tesdawit n Bgayet. Xeddmen anadi f zzit uzemmur. Nnan-ak zzit ara yersen di plastique, a wladi yettruḥu directement ɣer belbɛid ar lkansir, awer ken-iɛana. Tsemma, tfehmeḍ, donc nekkni ur ilaq ara ad yers. Ur ilaq ara ad yeqqim zdaxel n plastique. Plastique-nni, c'est un plastique recyclé, yettuɣal-d, teẓriḍ amek i xeddmen plastique, ttawin-d plastique n berra, ttawin-t-id ar daxel, ttɛawaden-as, donc wagi d lfalṭa tameqqrant. Awafen zzit ad yili di l'inox, awafen zzit ad yili di zzǧaǧ. Awafen zzit ad yili di txabit. Taxabit tamezwarut-nni, tif akk, tin akk i d tamezwarut, zik akk les anciens, les Romains, akk xeddmen zzit zdaxel, Imaziɣen xeddmen-t zdaxel n txabit, parce que ur t-yettwali ara yiṭij, xaṭer ma zzit uzemmur, ma iwala-t yiṭij ad yexṣer. Ma t-yettwali yiṭij ad yexṣer, ma yeqqim di leḥmu ad yexṣer. Donc ilaq-as la température ambiante, ad tgeḍ à l'abri de l'oxygène, ur ilaq ara daɣen l'oxygène ad t-yekcem, ma yekcem-it daɣen ad s-izegger le taux d'acidité, tikad-agi akk bac akken mi yesɛa les vertus zzit uzemmur, mačči d ayen awen-d-iniɣ. Lukan ad nkumaṣi d acu yesɛa zzit uzemmur zdaxel, d ayen ur nettfakka wara. Leqbayel déjà ar ass-agi sexdamen-t akk d ddwa i kullec. I kullec. I kullec, i kullec. Ay thelkeḍ ad k-tini yemma-k xdem zzit uzemmur. Tura dina kan yiwet lḥaǧa, nekkini sɛiɣ tameṭṭut-iw, c'est une pharmacienne. Akka, ad s-rreɣ, yeɛni, ass-agi, tajmilt i wacu, amek i txeddem. Ma ad yas yiwen d amuḍin, d acu i s-teqqar? Wellah ma teqqar-as ad ak-fkeɣ ddwa. Nesɛa zzit uzemmur di gwinat isem-is di la pharmacie. Tezwir qbel ma d lḥaǧa ki yellan sufella, d lḥaǧa i tɛebbuḍt-is, ad s-tefk zzit uzemmur extra vierge, je parle sur l'extra vierge. Donc c'est un médicament. Sṭer i iḍarren, i wudem, donc aṭas n leḥwayeǧ i yesɛa. Neɣ ad s-tefk tament. Tella yiwet n teqcict txeddem tament, yeɛni naturel, yeɛni ad rreɣ tajmilt akk i tlawin, yeɛni ixeddmen azemmur, ixeddmen tament, xeddment kulci. Iba tament-nni, c'est tament bio à 100%, ulac d acu s-txeddem, tettawi-tt-id, donc ad d-yas i uqrur neɣ i uqcic iḥus tusut, ad s-tefk tament ad yeḥlu. Uqbel ad naweḍ ɣer ddwa. Tura ma ddwa, ddwa c'est le dernier recours. Donc nesɛa ddwa deg ifassen-nneɣ, nekkni nettḍeggir-it. Voilà, tanemmirt aṭas, aṭas a Mass Ɛekkuc Ɛebdel, d iwellihen s wazal-nsen, d agerruj ass-agi d aɣ-d-tefkiḍ, awah Rebbi akka d-tenniḍ ad d-sawalen i yinelmaden-nneɣ, i warrac imeẓyanen, i wakken ad ḥefḍen, wa ad werten daɣen ṣṣenɛa-agi d lɛali-tt mliḥ. Awal n taggara, Mass Ɛebdel. Awal n taggara, nekkini wellah, ɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-terzam ɣur-neɣ, xaṭer nɛawen am akken d tajmilt tagi. Xaṭer nekkni dagi nɛetteb ur sɛiḍ wa d-yuɛan. Yeɛni, mdina kan akka cwiya, iɣaḍ-aɣ lḥal. Xaṭer ma yella taddart-ik ur d-tezwar ara ɣur-k, xaṭer nekkni nebɣa ad s-nefk cciɛa i taddart-nneɣ, i wacu? Parce que zzit uzemmur, mačči kan zzit. Yesɛa aṭas n leḥwayeǧ, yesɛa le volet économique n tdamsa. Voilà. Donc yesɛa le volet touristique. Tura nekkni ɛennun-aɣ-d, qesden-aɣ-d lɣaci ar da. Les étrangers, ncallah ad ldint tewwura. On reçoit dagi, ttasen-d iberraniyen ar dagi. Donc nezmer ad sen-nexdem, ad yuɣal c'est une zone, xaṭer tura atan iberdan uɣalen l'autoroute, ilaq ad d-naf lḥaǧa nniḍen. Donc s lecɣal-agi akk i nezmer ad nawi, ad nejbed iberraniyen, d lḥaǧa lɛali fell-aneɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ẓran belli c'est la première fois, kemm akk i d tamezwarut i ɣ-yerran tajmilt. Seg at wexxam, yeɛni, lḥemdullah, aql-aɣ nefṛeḥ aṭas, aṭas. Tanemmirt aṭas, aṭas a Mass Ɛadel, ula d nekk d wagi d iswi-w, ad d-nessebgen Leqbayel s umata, ama d at taddart-nneɣ, ama d wiyaḍ, deg lecɣal-agi, dɣa imi zzit uzemmur akka tenniḍ d agerruj, mi ara tessirmeḍ i yiwen tudert lɛali, ad s-tiniḍ ssarmeɣ-ak tazmert n tzemmurt, ad teqqim tudert n Uqbayli tcudd ar uzemmur, tcudd ɣer tzemmurt, deg-s d ddwa, akka tenniḍ akka, deg-s sɛeddayen lweqt, yes, deg-s daɣen ama yesdukkul tawacult, dɣa imi tezdi twacult ddaw n tzemmurt, mi ara teččeḍ aɣrum yeḥman d zzit uzemmur, d win i d lǧennet s timmad-is. Tanemmirt imi d-teqqim yid-neɣ almi d taggara. Nessaram-as i Mass Ɛacur At Ɛekkuc akked tarwa-s afud iǧehden. Ncallah mazal arrazen ɣer zdat, imi abrid-agi d-tewwim akka d lɛali-t mliḥ. Nessaram-awen daɣen tazmert n tzemmurt, akka s-tefkam azal i tzemmurt, ula d kenwi nessaram-awen tazmert n tzemmurt. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim, tabunim ɣer Tmaziɣt Musawi. Tanemmirt-nwen s umata.